Bon, مساء الخير عليكم، j'espère que راكم كامل ملاح. اليوم ان شاء الله راح نديرو درس جديد دايما على آلة الموندولين، درس يتمثل في crécelle، في نقلبات crécelle، نقلب مزموم و crécelle نقلب سيكا. راح نتعلموهم اليوم على آلة الموندولين. كنا تعلمناهم déjà على آلة الجيتارة، اليوم نعاودوهم على آلة الموندولين باش اللي يحصل في la mandoline نسهلوا له الامور ان شاء الله. Voilà، تبعوا معايا مليح. كنذكركم برك بلي crécelle مزموم ال gamme تاعو de fa، la gamme تاعو على الفا، و crécelle نقلاب سيكا ولا mode سيكا la gamme تاعو على le mi. هاوليك على le fa المزموم وعلى le mi السيكا. Donc نبداو باول crécelle المزموم، بعدين نروحو ل crécelle سيكا. هاوليك تبعوا معايا مليح. Crécelle نقلب، هاوليك المزموم: fa mi do ré mi fa، وتسيبو les notes bien sûr في la fin تاع la vidéo. Fa mi do ré mi fa mi fa، معايا مليح: fa mi do ré mi fa mi fa، fa mi do ré mi fa mi fa. Donc نعاودوها: fa mi do ré mi fa mi fa. نعاودوها: fa mi do ré mi fa mi fa. نعاودوها une dernière fois: fa mi do ré mi fa mi fa. نعاودوها: fa mi do ré mi fa mi fa sol la. نعاودوها حتى لهنايا: fa mi do ré mi fa mi fa sol la. نعاودوها، تبعوني مليح: fa mi do ré mi fa mi fa sol la. نذكركم بلي ماشي هذه هي la position تاع la mandoline، راني شادها هكذا برك باش نوري لكم وين موقع تاع les cases ولازم تعبزو les notes et tout avec les détails. هانيك: fa mi do ré mi fa mi fa sol sol la. نعاودوها: fa mi do ré mi fa mi fa sol la. نعاودو une dernière fois، نروحو la suite: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la si la sol fa. Voilà، على le fa. نعاودو هذا، نعاودوه deux fois: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la fa، sol la fa. مع الاخر كي نعاودوها deux fois نديرو sol la fa. Donc نعاودوها، كون تصيبو les notes bien sûr: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la fa. ذكركم بلي si bémol، نسيت نقولها لكم. هاوليك si bémol، si bémol اللي ما على بالوش وراه جاي في la première case تاع la deuxième corde تاع la mandoline، c'est le si bémol. Voilà, le si bémol تاع la mandoline mi la ré sol. هاوليك première case، deuxième corde et premier doigt تاع la mandoline. نعاودو، هاوليك: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la fa. نعاودو une dernière fois: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la fa. نعاودو juste une dernière fois باش اللي ما فهمش يفهم: fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa، sol la fa. Donc هذا هو كان المزموم. Donc بدون اطاله نروحو ل crécelle سيكا اللي جاي على ال mi. Voilà، اللي قلنا la gamme تاعو جايه على ال mi. Voilà، هاوليك تبعوا معايا مليح. Donc نبداو: fa mi ré do. نعاودو: fa mi ré do. نعاودو: fa mi ré do. Une dernière fois: fa mi ré do، fa mi ré do mi ré mi. Donc نعاودو حتى لهنايا: fa mi ré do mi ré mi. نعاودو. نذكركم fa normal: fa mi ré do mi ré mi, fa mi ré do mi ré mi. Donc نعاودو حتى لهنايا une dernière fois ونروحو la suite: fa mi ré do mi ré mi, fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa sol la sol fa mi, fa sol la sol fa mi. وراكم bien sûr تصيبوا les notes تاوعو في la fin تاع la vidéo. Fa sol la sol fa mi. Donc نعاودو هاد ال crécelle: fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa sol mi. نعاودو. Donc مع الاخر كي نعاودوها deux fois عندكم fa sol mi. هاوليك fa sol mi كي نعاودوها deux fois. نعاودوها: fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa sol mi. نعاودوها: fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa mi ré do mi ré mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa sol mi. نعاودوها une dernière fois: fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa mi ré do mi ré mi, fa sol la sol fa mi, fa sol mi. Donc j'espère تكونوا فهمتوا كريسي مزموم. بدون اطاله نعاودوا نضربوا طلع على زوج كريسيات اللي تعلمناهم اليوم. Voilà, ابقاو معايا. اليوم كنا تعلمنا زوج كريسيات، كريسي نقلب مزموم وكريسي نقلب سكا. نعاودوهم une dernière fois قبل ما نروحو. نشدو la mandoline تاعنا ب la position لي مالف هاليك. Donc نبداو كريسي الاول اللي تعلمناه المزموم، هاوليك deux fois. Deuxième fois. Voilà, هذا كان المزموم. نروحو دوكا للسيكا، كريسي نقلب سيكا، هاوليك على ال mi. Deuxième fois. Donc هاوليك كريسي نقلب سيكا. Donc j'espère تكونوا فهمتوا زوج كريسيات اللي تعلمناهم اليوم. Voilà, j'espère تكون عجبكم الدرس تاع اليوم، واذا عجبكم ديروا abonner، ديروا j'aime على la chaîne YouTube هاني بورحله اللي راح دائما تقدم لكم des leçons في la mandoline ولا في la guitare ولا في ال mandole. Merci و à très bientôt ان شاء الله.